Need 2 Austraalia tüdrukut langesid Uberi juhi pettuse ohvriks, kes otsustas neile seejärel keeva kohvi peale visata, põhjustades neile tõsiseid keemilisi põletushaavu. Ei, see on päris lugu. Ma ei mõtle seda välja. Ma tean. Ja see on südantlehestav. Sellel hetkel. Täpselt samal ajal, jah. Hei, lihtsalt tuleme autost välja. Oota, me saame sõidu täpselt samal ajal tühistada. Tuleme autost välja. Kas sa ei saa aru? Kuradi lits. Kuradi lits. Muidu viskan sulle kohvi peale. Viskad mulle kohvi peale või? Kas sa saad mu autost välja tulla? Me lihtsalt palusime sul sõitu tühistada. Ma ütlesin, et ma ei tühista reisi. Niisiis, taustaks sellele loole. 2 Austraalia tüdrukut on selles Uberi autos, mille juht on indialane. Nad on tema autos. Igatahes, ta võttis enda sõidutellimuse vastu, aga kui ta nad peale võttis, nõudis ta, et nad selle tühistaksid. Ilmselt nii mõnedki juhi petavad rakendust kiirete väljamaksete saamiseks. Sest mind on varem petetud. Mis tegi selle nii raskeks? Mis tegi seda? Mis tegi selle nii raskeks? Ei, sa isegi ei tea, mida sa teed, sest sa petad kedagi. Miks sa siis selle vastu võtsid? Täpselt, sellepärast. Ära kurat löö mind sinna vahele. Milline jultumus, sest ma ei tahtnud seda kuradima tühistada. Kuule, ma viskan selle kohe minema. Ma ütlen sulle veel ühe korra. Mul on täiesti ükskõik. Jah, mida sa õppisid? Kuule, miks sa selle vastu võtsid? Ma ei pea seda vastu võtma, ma tühistasin su reisi lihtsalt, mine ära. Jah, sa tühistasid reisi, nii kõva oled küll. Sa ütlesid, et sa ei saa seda teha. Löö mulle kuradi uks näkku kinni. Ma ei tahtnud seda kuradi ma teha. Kao minema mu juurest, sakana. Ta sõimab neid rövedate sõnadega. Ta ähvardab neile kohvi peale visata. Ta lööb neile ukse kinni, sest ta petab neid ja kardab. Kõik on kaamerasse salvestatud kutid ja asi läheb ainult hullemaks. Kui sa võtad sõidu vastu ja siis hakkad selle pärast närvi minema. Oota, me ei kirjutanud seda. Keda me üldse otsime? Kuule, kadu minema. Kiiresti. Kuradi idioot, sõber. Tekitad mul kuradi autismi. Tegelikult raske. Miks sa üldse selle vastu võtaksid? Siis sa oledki raske. Ära tee rumalusi, eks. Vabandust. Aga sa ei saanud seda tühistada, nii kaua kui sa enne olid. Sa ei saanud seda tühistada. Ta ütleb, et tühista see enne, mitte tantsi veega. See on sellepärast, et automaat ei suuda tegelikult tema aktsendist aru saada. Muide, tere tulemast Pushbacki. Mina olen Meira K. Me räägime hulludest asjadest, mis internetis toimuvad. Ma arvan, et see on üsna kõrgel kohal. Ai oma sitt korda. Millest sa räägid? Okei. Miks sa võtad mu kohvi sealt ära? Okei, vabandust. Kuule, sina tegeled kõige eest. Ole vait, mine. Me lihtsalt viskasime talle kohvi peale. Me viskasime talle keeva kohvi peale. Ei, sina ei ütle midagi. Kuule, sina oled see, kes on isa. Ära tulista mind. Ta just viskas meile kohvi peale. Ta viskas meile keeva kohvi peale. Ei, sa ei löö isegi inimesi. Tule autost välja, ma tulen välja. Mine minema, isa! See on liiga palju, see on aeglane seal, kus mees on, ilmub välja. Kao siit minema, ma ei taha sind kuulda, olgu. Tule, lähme minema. See on minu koht, mille ma sain. Olgu, see olen mina. Ei, see olen mina. Okei, nii et neile, kes aru saavad, põhimõtteliselt on see pettus. See on pettus, kus juhid võtavad vastu sinu Uberi tellimuse. Kui sa sisse tuled, panevad nad sind ise tellimuse tühistama. Nii et sulle rakendub tühistamistasu ja nemad teenivad selle pealt raha, aga ei pea sind kuhugi sõidutama. Nii et need tüdrukud on autos ja ütlevad, ei, sina tühista see, meie ei taha sõitu tühistada. Ja sa petsid meid põhimõtteliselt ja sa petsid ka rakendust. Ja tema ütleb, ei. Ja ta hakkab neid täiesti hullumeelselt ähvardama, paugutab nende ees ust, karjub nende peale, sõimab neid jubedate sõnadega ja ütleb, et kallab neile keeva kohvi peale. Ja kui nad ütlevad, ei, mis toimub? Vähemalt tee tühistamine ära, sest see jätab sinu rakenduses halva mulje. Kui sa viimasel hetkel tühistad, kui Uberi juht on juba kohal, siis saavadki nad keeva kohviga pihta. Okei? Ma ei teinud midagi. Tema tahab käituda nagu mingi kuradi muffin. Meie auto saab nukuks. Ma sain su kätte, auto on halb. See ongi minu mõte. Sinu kord. Ei, see pole seda väärt. See pole seda väärt. Mitte miski enam. Mis juhtus? Ta otsustas, et ta ei taha oma enda kuradi tegude eest näkku saada, see idioot.
mida ta siis tegi? Kuule, me lähme sisse, me lähme autosse, jah? Me lähme autosse ja tema ütleb, ma ei saa 2 inimest võtta. Ma olen nagu, miks kurat sa siis sõidu vastu võtsid? Ja siis ta tõmbas kõrvale ja pani meid selle tühistama ning hakkas teda sõimama nagu mingi kuradi idioot. Kuule, ma vannun Jumala nimel! Ma vannun Jumala nimel! Kui mul juba süüdistusi kaelas ei oleks, ausalt, ma annaks talle otse vastu pead, vend. Mu psühhoo saab mind hulluks, raske on toime tulla. See ongi kõik, see ongi kõik, see ongi kõik. Ma mõtlen, kas keegi teab, mis nende tüdrukutega juhtus. Üks hetk, me peame välja selgitama. Okei, meil on tegelikult selle kohta info olemas. Hiljutises viraalseks läinud juhtumis olid 2 Austraalia naist Sky Moore ja Rebecca Reynolds segatud tulisesse vaidlusse Uberi juhiga Brisbane's Fort Street Valleys. Vaidlus algas tühistatud sõidu pärast ja kasvas üle sõnaliseks rünnakuks, kus juht viskas reisijate peale kohvi. See on hullumeelne. Vaatame, mis edasi saab. Need Austraalia õed on nüüd haiglasse viidud. Olgu. Mõtlen, mis pagan. Mis pagan, mis päriselt, mis toimub ja mis reklaam see õudne veel on. Noh, praegu olen ma lihtsalt läbi vaadanud miljonit eri kuubi tulemust, aga pole mingit uuendust selle kohta, mis nende tüdrukutega tegelikult juhtus või kas nad on igaveseks vigastatud. Ma ei tea, kas see Uberi tüüp on arreteeritud, aga see on täiesti hull lugu. Ma mõtlen, jah. Tegelikult mul polegi eriti midagi lisada. Ma mõtlen. Mis? Millises universumis arvab juht, et ta võib visata tulikuuma kohvi reisija peale pärast seda, kui on püüdnud teda petta ja arvab, et reisija laseb selle lihtsalt juhtuda? Kas keegi? Aitäh, et sellele teemale tähelepanu pöörate. Tere, mina olen Meira Ka, saate The Pushback saatejuht ja ma olen väga tänulik, et te siin olete. Nagu te kõik teate, oleme me missioonil luua vastupanu. Liikumine internetis, mis muudab meedias praegu valitsevat tooni ja kaitseb läänt nende asjade eest, mis vajavad kaitsmist. Ja me püüame seda teha iseseisvalt. Kui soovite meiega reklaamida, siis kirjutage meile aadressil info@mirakai.com. Aga mis veelgi tähtsam, meil on varsti tulemas väga põnev teadaanne. Nii paljud teist on küsinud, kuidas saaksite rohkem panustada vastupanusse ja me töötame millegi ägeda kallal, nii et hoidke sellel silma peal. Kindlasti vajutage tellimisnuppu, pange videole meeldib, kommenteerige, suhelge, vaadake, kuidas saate meid toetada ja loomulikult jätkake vaatamist, sest see, mida me siin teeme, on revolutsioon ning me oleme väga tänulikud, et olete sellest osa.